Mienh muoz-doic oc, hitv taux ndau nor ziangh aqv. Yie mbuo aengx faaux ndau. Naaiv maiv duqv nzuqc ngau sai daaih yie naaiv maah. Yie mbuo daaih naaiv za'gengh kouv nyei. Nyanc nyorng nyei faaux. Mv deix ih jiex hnoi gauh mbaang daaih, yangh haaix bung zungv maiv yaauc, yangh haaix bung zungv kouv. Liuz aqv nor, ih hnoi yie aengx nanv zeiv naaiv ไม้กวาด, nanv zeiv camera, aengx gauh fatv. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo daaih giemh se mbuo zuqc dapc zengv hei tongv oc. Mbuo zuqc dapc zengv hei tongv, caux zengv ndau wuov dorh zengv nzuqc, dorh zengv nzuqc haaix nyungc nzuqc zungv duqv, nzuqc ndaauv, nzuqc limh, nzuqc ngau yaac duqv. Dorh daaih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo zuqc mbietv. Naaiv lorqc. Zuov dangh oc. Cingx yie mbuo aengx nziouc hitv zanc yie mbuo aengx faaux. Nanv longx deix oc. Hitv nor nziex maiv duih mbiungc, maiv duih mbiungc nor ninh zungv nqaai deix aqv. Nor yie faaux yie nanv zengv yie ziux zengv faaux. Faaux taux ndau daaih. Gengh daaih fai? Orqc. O, deix mbuo aengx mingh wuov jiex nyei aqv. Mbuo mienh muoz-doic, hitv yie zingh dorng wuov maaih norm website, yie maaih norm website. Yie zingh dorng zoux zengv norm website daaih yie maaic naaiv yie mbuo nyei horngh-buoz, maaic la'haux hlaaix. Hnangv daaih mienh muoz mbuo qiemx zuqc nongc nor mbuo heuc yie oc. Weic zuqc naaiv la'haux yie mbuo, mbuo ganh mbuo zuangx duqv nyei, mbuo zuangx duqv, zungv maaic duqv camv nyei aqv. Yie zingh dorng maaic zengv zoux zengv website nyei. Maiv gaengh jangx deix haaix zanc yie zoux jangx website yie maaic naaiv nor yie daaih aengx gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Mv deix naaiv la'haux naaiv mbuo dorh daaih zoux fenv, mbuo zoux fenv kuv haic maah, ndau wuov ganh ziex zei, ganh ziex zei ninh mbuo maaiz. Ninh mbuo maaiz daaih zoux phân, an zengv ninh mbuo zoux muonc daaih orqc, zoux muonc daaih se mbuo an zengv phân hnangv ndau wuov yietc norm gia vị nor, yietc diuc gia vị, an zengv phân ndang, ndang ninh kuv. Ndau nor maaih deix i ziex zungh hnangv. Ndau maaih camv. Hov, fai mienh deix mbuo daaih naaiv, mbuo sinh tồn trong rừng nor mbuo daaih naaiv zorqv gaengh orqc. Gaengh ndau maaih nyei, yie buatc nyei. Yie zorqv nor gaengh, zorqv wuov dauh gaengh nor biaux. Yie kuv nyau zuqc nyei, nyau zuqc mingh nor aengx biaux nyei. Deix faaux zinh zoux orqc. Meih mbuo faetv hnangv mbuo. Nor maaih mbai mbic nzei meih zungv ndau wuov horqc gaeqv sinh tồn duqv nyei. Meih maaih auv, meih maaih nzei nzuqc, meih maaih auv nzuqc nyei. Taux cang, yiem guaax cang nziex. Fu nor nziex ndaangc, nziex ndaangc, nziex ndaangc, nziex ndaangc se daic hnangv aac. Horpc mv maaih ndau wuov nzuqc aqv. Horpc mv maaih o nzuqc aqv. Meih naaic se mbopv faetv hnangv, meih nziex mangc ndau wuov bieqc in daaih mborqc. Meih mangc bieqc in kiến thức hnangv maah, meih buatc haaix dauh ndau wuov nzei maaiz mbai daaih, ndau wuov aengx jangx daaih ninh mbuo gorngv nyei. Aengx ndau wuov sinh tồn trong rừng naaic se mienh kuv zoux jiex nor se mienh se duqv hnangv maah, aengx nzei maaiz mbai aqv. Mienh kuv maaih haaix dauh nzei maaiz mbai cuotv daaih. Deix mbuo i dauh daaih nor se mbuo daaih gaeqv mbaeqc lo haaix. Zoux haaix nyungc? Zoux liuh daaih yiem duqv baac nyei. Deix yie bun yietc norm kênh meih oc. Kênh YouTube maah. Yie bun daaih bun meih ganh phát triển maah. Yie maaiz nor điện thoại bun meih guai maah. Bun hnyangx mbuox Fuqv Mingh guei daaih wuov, da'nyeic gorx maaiz duqv norm điện thoại wuov. Ih hnyangx da'nyeic maaiz duqv norm điện thoại wuov nyungc oc. M'zunh naaic maiv zeiz la'haux nyei. Ndau nor naaiv ziex jangx cuotv, ziex jangx cuotv daaih maiv gaengh benx. Naaiv nor yie mbuo zuangx duqv i jiex zungh hnangv, zuangx maiv duqv camv. Maiv gaengh zuangx camv faaux ndau guaaic. Ndau guaaic wuov mbu'dorngx wuov, yie mbuo maiv gaengh zuangx, yie mbuo zuangx ndau. Duqv oc, laengz zingh mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic maiv gaengh like nor, tengx yie like norm, tengx yie subscribe zengv.